Dah, kawanan ka Samsat Padang, ciek. Nyo bayia pajak motor. STNK lai bawa? Lai? KTP? Lai? Ah, iyo tu. Beko lah tibo ka mambayia sinan ko, STNK lah nan lupo, KTP ndak tabawa bako. Pilah, bia Uda bawa Honda mah kunci. Ah, kan? Sinan Uda mangecek lah, ndak takana matak kunci. Lai ndak di Honda tu tingga. Ha, kan? Tingga di Honda. Lupo. Eh, ndak kama-kama panganan. Pak, iko kawan awak nyo nak bayia pajak, Pak. Lai bisa, Pak? Oh, bisa. Ah, Marda bayia dulu pajak bawah. Ah, jadi, Uda tunggu siko yo. Ah, deh. Halo? Di ma, Marda? Di rumah. Uda di ma? Tapi awak samo di Samsat tadi, ha. Uda tingga. Eh, lupo Uda. Uda jo ojek lah pulang, ayo.